El oso anda por el bosque. El oso despierta por la mañana. Mientras bosteza, estira sus garras. Es un hermoso día de sol en el bosque. Todos sus amigos lo esperan en el monte. Tengo hambre. Pescaré mi desayuno, piensa el oso entre rocas y juncos. Pero cuando intenta atrapar un pez, se escapa resbaloso una y otra vez. Así que el oso va donde están los arbustos y rápidamente devora sus deliciosos frutos. Hay muchas frambuesas y arándanos. Un mapache se acerca a comer a su lado. Pero el oso aún tiene hambre y encuentra una colmena en los árboles. Se sirve la miel con sus garras y duerme la siesta en una rama. Por la noche, cuando se pone el sol, las estrellas brillan con todo su esplendor. El oso se acuesta a dormir en su cueva, mientras el bosque cierra los ojos y sueña. Colorín colorado, este cuento se ha terminado.